CRIW CELF, chi eisiau ychwanegu bach o bang a pop i'ch comics? Wel, heddi fydd yn edrych ar effeithiau sain a sut i wneud synnau sydd yn edrych yn cool yn eich lluniau hefyd. So, nawn ni ddechrau gyda'r clasur bang. Sylwch sut dwi'n wneud rai o'r llythrennau'n fwy na'i gilydd, a rai yn llai. A maen nhw fel ddim yn llinell syth, maen nhw dros y lle i gyd, jyst i wneud edrych yn bang, fel tas y llythrennau hun yn cael ei explodio. I adio at yr syniad yna, dyn ni'n gallu rhoi fatha sharp y bang tu ôl. Chi'n gweld sut dwi'n rhoi y tu ôl i chydig o'r llythrennau hefyd, jyst i wneud fel y gair sefyll mas tym bach mwy. Dyn ni'n gallu hefyd symud y gair i edrych fel sharp y peth, y sŵn. Felly, dwi'n bod ni eisiau gwneud sŵn gwahanol i bang, falle splash. Dyn ni'n defnyddio llythrennau sydd yn edrych chydig bach yn slick fel dŵr. So, meddyliwch, sut ydych chi'n gallu gwneud y gair edrych fel y sŵn yn trio cyfleu. Os ydych chi'n overlapio'r llythrennau hefyd, mae'n gallu bod yn help. So dyna ni, splash. Eto, ni mo'n chydig o sharp y splash, y dŵr o'i gwmpas e. Allwch chi'n gwneud hyn gyda unrhyw gair, unrhyw effaith sain. Sut allwch chi troi'r gair mewn i'r sŵn? Mewn i'r splash. Fel yn rhan o dŵr. Mae'n gwneud hyn yn helpu i geiriau ffitio mewn i'r llun. So chi'n gallu ffitio nhw o gwmpas llun neu cynnwys y gair yma mewn yn y llun. So, enghraifft, dwi'n bod ni moyn dangos rhyw archarwr yn super speed yn rithro i ffwrdd a ni moyn neud y sŵn. Allwch chi'n neud lan synnau, so rhywbeth fel yna. A dych chi'n gweld, dyn ni'n gallu cynnwys hwn yn rhan o'r llun. Dyma'r arwr yn zoomio i ffwrdd. Flash neu rhywbeth tebyg. So mae'r geiriau yn dod yn rhan o'r llun. Eto, gwylwch sut ydych chi'n gallu adlewyrchu sŵn y gair yn y siap ydych chi'n gwneud. So dyma ni, pop! Falle balŵn neu rhywbeth wedi mynd. Llinellau yma o gwmpas. Allwch chi hefyd roed tym bach o shading o gysgod ar llythrennau os ydych chi'n nhw sefyll mas. Fel hyn dwi'n rhoi ar gwaelod y bang sy'n gallu gwneud i llythrennau edrych tym bach yn fwy cool. Meddyliwch pa lliw sy'n mynd gyda'r sŵn. So mae dyn ni bang mawr coch fan hyn. Gyda melyn bang! Neu beth am splash. Wel, dyma tip. Os ydych chi'n mwyn gwneud rhywbeth sydd yn edrych yn dyfrllyd, dywyswch chi'n lliw fatha rhyw gwyrdd las, turquoise, a jyst rhowch fatha rownd ar un ochr, fel dwi'n gwneud fan hyn. Gadewch bach o wyn yn y canol. A wedyn cymrwch pensil glas, pensil i'r lliw yn dda am hwn, a roed hwnna rownd yr ochr efell. Mae'n edrych ychydig bach fel diferion o ddŵr. Os chi'n gwneud yr un peth hefyd, defnyddio'r glas ar yr dŵr tu fas, chi'n gweld dechrau'n galed a wedyn yn fwy feddal. Gadewch digon o wyn yn edrych tym bach fel dŵr. Rownd yr siap fel hyn. A gadael yn wyn, mae hwnna'n gallu edrych yn effeithiol hefyd. Neu just bach o liw. Bach o shade ar waelod. Y gair. Lliw rhwng y canol. Allu edrych yn eitha gyffroes. Llinellau mas hefyd wastad yn help i ddangos emphasis. Neu, beth dwi'n hoffi wneud weithiau yw just gadael
sgwennu yn wyn ar ben lliwiau sydd yn yr comic tu ôl. A wedyn mae'n sefyll mas. So fan hyn, falle bod y person yn gwisgo coch a glas, a wedyn ni mae ysgrifen yn sefyll mas achos mae'n wyn ar ben y llun yna. Pob math o opsiynau gwahanol, felly ewch chi a triwch chi lliwiau a synau gwahanol. Reit te, mae dod lan gyda synau gwahanol yn lot o hwyl. So, dwi bod chi'n meddwl am, beth yw sŵn tap yn dripian, blip, plop, blip, plop, rhywbeth fel la. Neu beth yw sŵn anghenfil, am rhywun yn wedi sefyll ar ei droed e. Falle bod e'n gweiddi Ydych chi'n gallu just dyfeisio'r syniad ydych chi moyn. A wedyn ni wneud y gair i fod yn siap y sŵn. Beth am sŵn dad yn chwyrnu yn y bore. Rhywbeth fel la. Ydych chi'n gallu neud nhw lan. Felly beth am i chi fynd ati i feddwl am bethau synau gwahanol, sut bysych chi'n ysgrifennu nhw lawr, a wedyn ni sut bysych chi'n neud siap y gair yna mewn comic. Bloing, spring yn mynd off. Ewch ati i arbrofi yn eich comics. Neu, os ydych chi eisiau sialens ychwanegol, dwi wedi gwneud ychydig o paneli comic fan hyn, sydd angen effeithiau sain. Bydd link i'r taflen yn y disgrifiad isod. Felly, ewch ati, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, a na i weld chi yfory. Hwyl! Banana.